4 2024. Tye ka coni ning in me tye ka neno wa ka mo keken i Uganda eni. Pe bedo Uganda keken wa i twong lobo ka mukene i Juba, i Kenya, i Zambia, Congo. Wang'eyo ni oneno wa kudiko weng wapwoyo tutwal dok bene wajolowu. Amito jolo dok aye i yubwa me ru piny tin kudiko weng. Caka ceng baraja wa i ceng 5 kit ma jwi ni watye okany nya ema kwer karacel ki Dennis Oringi wabedo okany jwi. Oringi ni nining do? Aco maber apwoyo matek ema tin calo kete waco kiti ceng 4 nino dwe ne tye ka cito tin nino dwe 5 i dwe me 9. Nyuto ni nongo watyeko wadonyo i nino me 5 pa dwe me 9 and wadong ki dwe mo maromo adek madit atikane. Oh my goodness. Wadong ki dwe madit adek. Mwaka eni pud ocake acaka. Tamo ni resolutions pa dano ma gibedo i kare me kate kede acakki pa mwaka ni dwe me 1 jo mukene gire gi achieving ento jo mukene pud pe gi achieving gine resolution ma meggi pien jamine pe obedo ka wot maber tutwal. Inongo ni ipito muranga ni poto kot ocwe matek muranga pe ocek lanyogi mipito mitamo ni iromo bedo i kare me nongo ciling man me kelo alokaloka i kwo ma megi. Lanyogi ne pe otimme maber tutwal eno no disappointment ma tye i kwo. An mere gin atye tamone i wiya aye ni nene yang ke iwaco ni oh mwaka 10, mwaka 5, mwaka man lac nyo mwaka ni dwong mwaka no konyo ni gino mo ko. Ingeyo con cani ibedo ki kare me waco ni mwaka 5 dit ful pien jami mibedo ka timo bedo nok ful. Cam bene mamane ayenyi babane ayenyi cene me wilo bongo cene me timo ngo ni inongo ni kombeddi in aye nongo itye at the play. Ngat ca owac nini ni nini ma watino ikeco ka aunty moni uncle moni bino ka limo ce pe okelo cwit. Pe okelo cwit. Kunyo dong in aye uncle ma pe tye ka wilo cwit-ti. In aye dong aunty ma tye ka cito nyo ka limo dano ento pe woro ki jami mo i cwit. So eno ni tye alokaloka me kwo pa dano and those are realities and we have to live with that reality. And wawaco ki lutino matino ni kombeddi ka pud itye camo maber pien itye camo i gang pa mamani ki babani for Lubanga ento bed ki genone i wi ni mwaka mo ka bino in iweko gang pa mamani ki pa babani icako kwo in man dok idoko daddy bene idoko mami bene and lutino ma megi ka neno weng boti. Pe yot. Ah, weci. Bedo wai ti doko tek dok medde ameda kare pa nyodowa dok no olo olo. Anyway, watiyo gewa kany kudiko eni wamito neno jami wiye wiye ma tye ka timme i kin piny walwongo ni headlines onyo highlights onyo lok lobo. Wiye wiye ma tye timme aye ni adit lobo kombeddi tye ka yubbe me cito ka kwero tekwaro pa Koromojong ma obibedo i nino dwe 7 me dwe eni ma nyuto i ceng 6. Man eni private secretary ma mege principal private secretary mego Gloria Asiyo aye otyeko titone. Kiwaco ladit lobo cito kunu ma nongo orukke o kit ruk pa Koromojong kikome. Ngi ni Koromojong tye ki traditional wear maber mada. Ka ineno mot i lobo Uganda, cultural institution oko tek ma pud gitye ka lubo tekwaro ma meggi i Uganda ma loyo weng tye Koromojong. I ruk, i cam ma meggi, i kwo ma meggi, gin pud they are that traditional. I kwo ma meggi. Wiya po i mwaka 2011 ma wacito for Karamoja Peace Week ma obedo i Moroto. Amaro kit ma jo cani kwo kwede ka nongo pe ni pi lok me yako dyangi ki luduko man ki lok me nek lumuku mo ma ata ata ma timme i kin piny pien pi yako dyangi ki lee-ni nongo Karamojang Gu maintaining culture ma Karamoja otye kabedo ma nongo an nongo myero acit abed iye ento pi lok me yako dyangigi ki lok me insecurity ca mukene pe keto ngat moni cwinye bedo yom. Weather matek eno ni ma tye harsh eno in itwero? Atwero ento gin ma pire tek ka imito bedo kunu pii maleng aye myero obed tye pien ka i mwaka 2011 ma wabedo i Moroto cupa pa pii ma wawilo 1000 eni kunu gicato 2000. Ma gicato 2000 kany icato 4000 nyuto myero iyub cing 5000 me wilo pii lita acel ki nucu. Pii kunu is a problem we. Ya pii tye problem keken bene acel bene ni kit ma neno kwede kunu peko mubedo tye ni gamente pe obedo i kare me tamo pi dano tutwal. Then aryo jo cani ka odok i teng me culture ma meggi giworo culture ma meggi i ruk. Wok Karamojong bedo ki kare me en me dokke en ki bongo gi-ni me bedo i gine i meeting mo madit pol. Amaro ni kombeddi tekwaro mapat pat gitye ka keto cinggi kacel me neno ni ki maintaining tekwaro. Aneno megwa i Acholi kombeddi ni tye ka doko tek tutwal. Acholi Culture Festival pange ka ma oo iye mwaka aryo dong ma dong peke. Alur bene gitye ka kati ki megi. Buganda kany amaro mada ni gin gire tekwaro ma megi gu maintaining o maber tutwal. So kombeddi kaki weng mapat pat gitye ka neno ni gitimo gino mo wek lutino ma megwa guniang ni tekwaro kirukke nining, kicamo ngo, kiloko lebbi nining. So pire matek. Baciga bene gitye ki megi kany ba matek dok tek. So ceng abicel nongo ladit lobo tye o ka kwero tekwaro pa Ojong. Kong dok wanen lok mukene kombeddi lok ma tye kati pe dok obiyomo i dano matek tutwal kitye ka waci tim gero kombeddi tye ka ito lamal adada maracce kombeddi kitimo i kom langwec ma kilwongo nyinge ni Baker Cheptegei ma en anywali me Uganda ento tye bedo i Kenya noko ocito ka limo latone onyo boyfriend-ne ka ma en gucito gubedo ki telle yo ngeye boyfriend-ni oonyo petrol i kome ci owango kitye ka wacci wang marac adada 80% of kome weng owango. Jamine pe tye ma wot maber tutwal ki lungwec me Uganda kacel ki lungwec me Kenya. Man eni tye tim gero marac pul and tim gero eni pe otimme keken i kom langwec Cheptegei ma en tye anywali me Uganda ma bedo calo kit ma iwaco kwede bedo i Kenya. En giwaco ni boyfriend ne ca ma en ocito ka limo boyfriend ne pien giri kare ma en ocito i Olympic i Paris en pe obedo ki kare me nongo kare me bedo ki latone nongo en otamo ni calo dong adwogo ki i France eni aka acit kong acit alim latona calo kit ma wan dong watimo kwede i kin gang nyo i kin piny. Ki gum marac doki inongo ni boyfriend eni obedo ki kare gibedo ki telle mo i lok kom ngom kacel ki ot ingeyo lungwec ma gicito ka ringo ngwec i rwom me lamal me Olympic gi eno ni cene tye and jami bene tye ni inongo ni nyeri nen telle mo obedo tye i lok kom otgi kacel ki ngom Co cwinye ocweyo pul, co ocito owilo en petrol ki i petrol station, odoko kwede gang. Man obedo i kare me onyo i kom nyamego Cheptegei ki gum marac, ki gum maber kono akona gum marac ya. Ca ma co tye ka coyo lubira, co tye ka gina, co tye ka gwero mac kibirit me wango lamego-ni. Wiye wilo ni en bene. Petro we woro kumeno we. Ringo kere kero ton ka matidi ni tap. Dong ki oton i side ni dong ki gu ki gu maber gin aryo weng giwango. Gin weng gilaro gi ot. Petro be owange. En be petrol owange. Inongo ni eni bino i nge mwaka aryo ka ma waneno lok me tim gero nyo kono tim marac i kom lungwec mukene ma gitye anywalli me Kenya. Wii po maber ni lamego Tirop en bene peko man obino obedo i kare me poto i kome. Wiye opo mo bene gicobo gineko ma ca i kabedo me ringo ngwec mo ma tye i Kenya. And then wiya po i kom lamego Dumai man eni Mutua en bene peko eni obedo i kare me poto i kome. Keken dong kombeddi gin omako watim waleg pi lungwec ma gitye ka cito ka ringo ngwec i rwom ma malo pien gitye ki ciling and co mapol maro taking advantage pa jo enoni full. Pe co bene keken eni is a cross pien ngat moni ma neni ca kineko be en laco en i kome kiwaco ni tye ka timo jogging tye ka ngwec mere ngwecce Gibino gitimo atak i kome ma otyeno wa diki peya pe kinongo dano ma guneko jal eno. Gin ma dok tye mako wiya aye ni pingo tim gero eni ni tye timme i kin lungwec ma nongo gitye ka winye ki Uganda ki Kenya. Polle inongo ni lato tye i lobo ca-ni ngat ca-ni tye tung kany. I Uganda kany peya dok wawinyo ni tim gero i kin gin keken-gi. Watye winyone ni i kin gin loka gudi tung kuca. So there has to be something ma dok myero kinywak lok me tim gero nyo gin ikome kono dok guneno ni awinye ki nga ineno we kono kono nyeko kono okwalo cene ma nongo kitye tamo ni gin odwogo kwede ki Olympics kono ngo en dong lapeny madit ento daktari tye wai gitye timo jami weng me neno ni Rebecca Cheptegei pe Cheptegei ma megwa Joshua ni koba nyinge aye rom. Eni lamego. Mar weng gitye anywali Uganda. Anywali Uganda. Enye Rebecca Cheptegei muruko cati mucero cero ma kicoyo i kome ni Uganda enoni. Gitye waco 80% kome weng owango wange wa kwe weng tye ki bandage. Ka ma en ojalo onongo ni bene tye gang ba. Ceng cabit gang ki lutinone en aye ka ma nyeri otimo iye attack i kome. So lok me tim gero ministry me gender kong dok myero onge. Lok me tim gero pe tye ka gina i kom lungwec keken ento tye ka timme kadi wa i paco wa megwa jo ma tye i jo ma obedo i kare me donyo i gye i gamire inongo ni lok ot gire tye ento ka lok ot tye myero wunen kit ma wuromo cobo ki lok ot calo kit ma kare ki kare wayo bedo ki kare me tittiwa kit me tyeko ngo ma bedo ki kare me timo i ot ma megwa. Gin ma tye ka timme ki net ma mewu wun lugang, wun jo ma tye i ger eno-ni, myero wunen ni wutyeko bene ki net kenyo, pe wukatte kwede woko ka nyuto ki dano ata, pien ka koni ikelo dano ocako advising in i marriage ma megwu, inongo ni agikkane ngat mo acel i kinwu cwinye pe okabedo ber tutwal, wugam taking action moni me neno ni jami eni, ger eni oballe. Dong ka lok mo tye i ot, Pire tek ni wucob mot, pe wubed ki kare me tingo jami mo ma wano kom jo ka wubed ka wanne kwede. Pe nen maber tutwal, atika ni ka wutye ki lutino. Pien ka lutino bedo ki kare me neno cawa weng nongo wutye ka daa, wutye ka gone lok, nongo dwonwu tek i ot, pe bedo ber tutwal. Adada eni, lok me tim gero myero dok kingi dok matut matut. Me a dok ki kenyu, dok wacit pud dok aye en i lobo Kenya. Ka ma kome lok ma tye kati aye ni kimako lakwat acel pi nywaro mon ki lutino anyira makato abiro lu kiwaco jali karacelo ki luwedine ma gin lukwat i ot lega acel enoni kimako mon ki anyira ka kibuto kedgi i yo ma pe opore. Latin acel mwaka 17 keken komedo yaco. Lok me lukwat komedo i Kenya pe gin manyen i mwaka mukato ni wan weng wangeyo News eni okati i kare ma ot lega acel kiwaco ni lakwat acel owaco ki lu followers ne ni myero pe gucam ka i fasting nyo i starving i ce ito kec ka i o i polo i cito atir bot Lubanga. Dano otwene ki kec ma guto cok 400 olu ma kinongo kome. News eno owoto ka weng wa i CNN wa i BBC gini weng. Kitongo bur ka kinongo dano ma nongo kiyikogi ma nongo guto kec. So kombeddi President Ruto tye ka nito natte i lok kom religions mogo ma kitye ka lwongogi ni cult i Kenya. Pien dong ka dong kitye neko dano, kitye buto ki mon i yo ma pe opore, ci dong kit dini ango enoni? Ya, muno obino ki Baibul i cinggi, luduku bene obedo i cinggi me confusing wan Africans. An nge a pa muno giwek ki wa dini odongo dini mapat pat. An tek ira an oringi me waco ni dini eni tye dini matir, eni dini, dini eni dini mi bolo. Pien dini mo matir lobo eni peke. Dini matir tye en in, in akwero, an oringi. Adini bene. Ka dong niya wacito i ot lega ca-ni, lega bene ka itye i gangi kikome iromo lego. Lega yang con pa kwarowa obedo tye. Ki gum marac, gin ma tye ka timme kuman, mon aye dok gitye majority. An abedo i kare me penyo wiya, tam mon tamo tam nining? Especially jo ma tye victims i gin eno-ni. Pingo iye lakwat mo bedo ka bwoli i level ma malo ni Pingo itye ni loko lony about bongo? victims keken? En lunywar victims i nga? Pe wawaci, pe wa categorizing ni mon because mon kitye nywarogi but lunywar mon i nga? Co ku? But in ma nongo in mi ye ni laco eni mi nyweri nongo wii tye ka tamo kwene. Ku, let us not categorize in terms of mon ki co. Let's talk about the act in itself. No, the act is bad, but before you get involved, both of you get involved in the act because there are two people involved in the act here. But the person who is being convinced, muma Why don't you start with ngat motimo nywa eno ni? No, ngat motimo nywa otimo pien you gave yourself, imine. En is there, but why don't you start with ngat motimo nywa eno? Pingo iti chako ki victim? Eni romo romo calo corruption. In imiyo cene ki ngat ma gitye ka waco ni etye lacam cana ni, in bene. Ila cam cana. You give a very good analogy. Yes. Corruption ka watye loko iye wacako cimo wang jo ma gitye timo corruption. Pe pi wan ma watye deno can lok kom corruption. Same scenario. Ka itye loko about jo ma gitye buto ki mon tek tek. Pingo pe icak cimo wang labal-li ka dong idok i kom victim? Ko, in mibino en keto nyero doko labal. Ka onongo pe ibino onongo labal, Aniang, nyero pe but doko atye waco labal. ni why don't you start with labal? So, wun Cak weng, cimo wang labal. wun, wun, wun weng No, wutye lubal. yo, leb mono lwongo ni yo mis, gene, misogynist, ngat ma cwako co over men, over No, women. atye ka cwako co kugu. Itye cwako co. Atye ka bino, Atye waco ni atye ka pe bino story icwak na. co Atye ka- nyo mon. atye ka bino- Talk about the act. Atye ka bino ki story na. Pe ibin ki story, talk about the act. No, the act itself is wrong. Thank you very much. But what I'm saying, ni in tye mi ciko ka gonyo ki bongoni in idako eoni. Aniang, but atye waco ni before you talk about ngat ma kinywaro, kong pe icak cimo wang lanywar pingo? Ko, an amito akel story enoni. Ineno wa? In mi bino ibino bota wa, calo kit abedo en atye ki ot legana, ngat mo, kiwinye, kiwinye. Eh, akwero, akwero, kit ma bedo kwede eni, eni tye ot legana. Eni tye ot legana. Ngat mo tye kombeddi kany mapat ki in. Eh? Nga ma ci dwongo doggola me bino i bota kany? Wun aye lakodi jo mo tame bal weng ma kitimo, co are always right, mon aye rac. Ko. Ineno? Kombeddi kitye waco ni lakwat. That I understand, but my argument is ni kombeddi bal otime o, pinge itye blaming ngat ma kinywaro? Pe itye ka blaming ngat ma lanywar. Wi peke? Wi pe? Don't you read? I understand, Don't but you understand? I'm asking you a question. Bal otime o, pinge pe itye cimo wang lanywar, itye cako cimo wang ngat ma kinywaro? Why? Gin weng ka nongo tye, gin weng omyero gimakgi. Yeah, myero ilok kumeno. Yes, and that's why I'm saying ni mon, ina pol pa jo ma kinywaro tye jo me? Tye mon, mwaka 70 me o 70. Anyway, aniang. And these are people who reason. An aye lakel story, I know this story, don't educate me about it. Gin atye ka penyi ni, why don't you talk about lunywar? No, lunywar cik omyero oti kegi. Kit ma ka cik me Kenya tye ma romo tiyo i kom lunywar yela mo pe. En mon ma gitiyo kwedgi ni be, let them not just be making noise ni ginywaro wa ginywaro. Ca ma ginyweri bedo kwena. Yes, you can, you can, that is there, that is there, you can. Ca ma ginyweri in eni, igonyo ki bongo ni eni, imiyo ki lakwat eni, wiyi obedo ka tamo kwene. En lakwat eni kono, what do you have to say? Kom bal ma gutimo. En neno ma watye ka waco ni pe iring ata ka cito i bot ngat mo ma lwongo nying Lubanga, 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 Yecu, Yecu. For me, an i tam ma mega atye ka wacone ni ni ka bal ma kumeno tye ka timme kombeddi, pien kombeddi kitye ka waco ni buto ki mon tek tek. Eni bene dong pe mon keken, waneno lawowa waloko i prison ka ma gitye nywaro co. Ineno i yo ma pe opore. So buto eni i yo ma pe opore there is rape. Nga owaci ni ngat moni olunyo bongone ka omiyo kome. Ineno? Ca ma gi rape pingo pe ogo There is rape. There is a washing of the mind ma ngat moni lwoko mere tammi to convince you ni gin moni gin aber kun nongo gin arac ineno besides using lutino ma tye below 18 ineno we meno ngat ma pud reason nge peke so ka bal otime in pe romo cako time in you're 17 year old ilonyo boni pingo talk about the act. Akwero, akwero in ka atye lakwat eni for instance agamo awaco ni Amito buto kedi. Don't put me in that example, no, please. You're a human being. Don't use me as an example. No. You are, use another analogy. Pe ket aye. I'm not saying there. Aniang, I will but do pe that. ket ni aye. Yes. Because now these are some of the problem. You know, because ngati tye ka wacci imito iwac ni a pe ket aye. And that is how women are being manipulated. So the problem ma tye i lobo Africa lum tye ni mono okeliwa jami mo me nywarowa anywara. Pien lok me tim ma kombeddi tye ka timme, atikane timne dok tye lamal among jo mukwano. Neno, timne tye lamal among jo mukwano. Jo ma kiwaco ni lakwat-te obedo i kare me buto kegi ka ilubo jo mukene tye ki master degree. En aye timene. Dok igami penyo wii ni, ngat eno gang kwan me ma ngatte ocito iye, ngo ma en obedo ki kare me kwano? Ngec ango ma en obedo ki kare me nongo ki rwom pa kwanne enoni? Ma lacaro ma pe ocito i gang kwan ngeyo ni eni tye gin mo marac, myero pe abed ki kare me ngibbe ki kodi ngat ma kuman. Pien jami-ni yam con obedo pe i kaka Acholi, obedo pe i kaka Lu, obedo pe i Afrika, kodi kwo moni me ming ma ngat mo bino me cako waco ni, Ee, Yecu Kricito tye owaco kuman, ee, ni iluny bongo ka imito nongo nyodo, omyero an aye abed ki kare me gudo ocakki, abed ki kare me bongo dudi. Otimme ka kweni. So wan ma wabedo ki kare me cito i gang kwan me kwan, wa mon kacel ki co, omyero wabed ki kare me tiyo ki ngec ma wanongo ki i gang kwan eno me neno ngo marac ki ngo maber. Pe dok wabedo donyo ata. Atye ka cimo wang jo moni ma gidonyo ata i dini moni. En gang kwan be mon aye okelo do. Yes, mon aye okelo. Ento at least omyero reasoning ni. Sarah waco wabedo wala kasa. Kwan obed pe, dini obed pe. Pien originally Africa bene kwan pe. Jami weng mon aye okelo. But anyway, an tamma i kom lok eni aye ni kadi bene pien piny tye ka lokke kombeddi-ni, jami madwong tye ka bino, technology madwong tye ka bino, dini madwong tye ka bino, in dano ma dano reasoning-ngi tye ka kwe before itimo gin moni, before iwinyo lok pa ngat moni, before involving yourself, ke dok cen retreat and tam, think with your brain. Pe bed dong religion, wa i keny me mit eni-ni, itye ka winyo a certain type of way ni atye maro ngat moni tutwal, think with your brain, pe don't think ki emotions ni keken ni oh kuman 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 kuman, atamo you have to put your brain to thinking me niang ni gini ber ira nining rac ira nining, kadi kiwaca ni oh ka ato ka starving nyo pe acamo ari kec acito i polo nino na me cito i polo dong oromo onyo kur, so eni mere Kit ma wawaco kwede ni it involves reasoning. Yeah. Pien an ca mapol awaco I am a catechist, I am even a priest and I'm a bishop. Why? Because I was ordained before even I was born. Lubanga omina gum ma nongo pud atye i ic. Nyuto ni I am that person ma dano tye ka cito botgi ni because I have everything with me. But dano weng are ordained. The Bible says yes, that's what the I'm Lord saying. knew us in our mother's womb before we are born. All of us we have been ordained. Yes. Pe dong ngat mo ni obedo awaco ni an aye ma Lubanga ocwala. Ka dong wan jo eni nga mucwalowa i ngom kany. Yeah. So those are the reasons ma omako Tye jami aryo ma kelo telle ma tye unpleasant i wi lobo ni jami me didi ki jami me kaka. Ineno we ngat mo iwaco an mega ni aye atir, ngat mo iwaco an mega ni aye atir, iloko i kom mega marac, iloko i kom mega maber. So jami me didi kelo tele ento overall watye waco ni myero in iti ki adammi, use your brain to think. Eni mere lok ma watye nywakone keng. Tam ma megwa pe oringi pe oringi. Mega ma mega. Mega mega. Abiro kong wayweyo manok ka dok wadugi.